Sebuah pohon berukuran besar di Jalan Mekarsari, Bekasi Jaya, Bekasi Timur, Kota Bekasi, tumbang pasca hujan deras yang terjadi pada Selasa dini hari. Selain akibat cuaca buruk disertai angin kencang, kondisi pohon yang telah lapuk dimakan usia diduga membuat pohon lepas dari akarnya. Beruntung tidak ada korban dalam kejadian tersebut. Sementara itu, petugas BPBD Kota Bekasi yang mendapat laporan langsung melakukan evakuasi dan memotong ranting serta dahan pohon menggunakan mesin potong. Tadi sekitar jam 9 malam ya, atau 21.00 terdengar suara gubrak, itu ternyata pohon tumbang. Lalu kami menghubungi pengurus, ketua RW, dan ada Pokdar. Di sekitarnya ada sekitar 8 orang. Jam 9 malam ada pohon tumbang yang diakibatkan oleh angin dan hujan di sore tadi. Bang, untuk pemotongan ini sendiri tadi sistemnya seperti apa, Bang? Kami membawa alat, pakai alat chainsaw sama golok. Bang, ada kesulitan nggak sih, Bang, selama pemotongan ataupun evakuasi ini, Bang? Alhamdulillah, kemudian tidak ada kesulitan. Tim kami laksanakan dengan baik. Cuaca buruk disertai angin saat musim hujan kerap memicu pohon tumbang. Selain akibat angin kencang, kondisi pohon lapuk diduga membuat pohon lepas dari akarnya. Warga diharapkan tetap berhati-hati saat berada di bawah pohon, terlebih saat kondisi cuaca ekstrim akhir-akhir ini. Dari Bekasi, Jawa Barat, Tim Liputan Madu TV mewartakan.